Курдиатджын уӕрӕсейаг композитор ӕмӕ музыкант, Уӕрӕсейы Советон Федеративон Социалистон Республикӕйы адӕмон артист Владимир Яковы фырт Шаинскийы райгуырдыл 100 азы сыхӕсты цытӕн Дзауы поселочы сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны уагъд ӕрцыд гом урок. Мадзал бацӕттӕ кодта вокалы ахуыргӕнӕг Плиты Бэлла. Всем, всем каждому скажу я, я, я секретов не держу я, я, я не шкаф и не музей, свои секреты от друзей. Шаинский у бирӕнымӕц популярон зарджыты автор. Уыдон нымӕцы сывӕллӕттӕн дӕр. Ныффыста музыкӕ, нывӕфтыд фильмтӕм ӕмӕ мультфильмтӕм, зӕгъӕм, Чебурашка, Шапокляк, Маленький енот ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕн. Скъоладзаутӕ сыххӕст кодтой маэстройы фыст зарджытӕ, кӕцытӕ алкӕмӕн дӕр зонгӕ сты сӕ сабибонтӕй фӕстӕмӕ. Что мне снег, что мне зной, что мне дождик проливной, когда мои друзья со мной. Пропала собака, пропала собака, пропала собака по кличке Дружок. Зынгонд композиторы сфӕлдыстадон изӕр ӕрӕмбырд кодта районы ахуырады управленийы кусджыты, Дзауы астӕуккаг скъолайы ахуыргӕнджыты ӕмӕ ахуырдзауты, стӕй поселочы цӕрджыты. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой концерты организаторӕн ӕмӕ архайджытӕн. Как три прекрасные феи прилетели к колыбели учителя, сегодня вот это сегодня я ощутила. Мне как будто говорили, ты юна, потому что рядом с тобой юные дети, ты красива, потому что видишь все прекрасное, ты счастлива, потому что твои руки согреты душами детских, руками детских душ. Так что вот это я ощутила сегодня. Гом урок ацыд хъарм ӕмӕ хӕларадон уавӕры. Йӕ архайджытӕ уӕлдай хатт бабӕлвырд кодтой, сфӕлдыстадӕн арӕнтӕ кӕй нӕй, уый. Владимир Шаинскийы зарджытӕ ӕмӕ музыкӕ уарзон сты бирӕ адӕмӕн ӕмӕ систы ӕцӕг адӕмон, зонгӕ сты рӕзгӕ фӕлтӕрӕн дӕр. Ацы зарджытӕ цӕрынц ӕнусты дӕргъы, зарынц сӕ сывӕллӕттӕ. Если наши песни тронули ваши сердца, мы будем очень рады. Мы сегодня прикоснулись к творчеству замечательного, гениального композитора Шаинского. Обижайтесь, девушки, но красота главное, чтобы его далекая Тыбылты Эльвира, Теде Телиана, Арсойты Зарема, информацион рауагъд Абон.